Y continuando cu mas informe, Instituto Hulandes TNO ta un di e partnernan importante di Aruba den e progreso pa investiga y implementa manehonan pa nos por baha e dependencia riba energia tradicional y aumenta uso eficiente di energia berde. Jan Willem Kelder ta un miembro di e board di TNO y ta encabesa e TNO Council for the Defense Research desde januari 2009. El a wòrdu apuntá komo Chief Executive Officer di e Board of Management di TNO na febrüari di aña aki ainda. Su presentashon durante e konferensia ayera a hiba e título Bringing Reliable and Realistic Innovations to Latin America, The TNO Approach. You only can have innovations if you work together. So the policymakers, the manufacturers and the research and development organization. They should have in a golden triangle, as we call it, to work together to get the innovations going. And as you saw this morning also, that there is already in Aruba is making big steps already. I think they are in forefront of the other islands, and it is a concept that you could use on any island. E strategia nobo di TNO pa e periodo 2015-2018 ta wordo implementa bou di liderazgo di Kelder. Su enfoke ta pa den e periodo aki pone innovacion mas lihe riba mercado, cera sociedadnan cu partnernan relevante y internacional. We will go on by this. The most promising, I think, example is the smart community, where all the contracts are ready to be signed. The land is well ready for it. There will be a concept of 20 houses. They will totally self-supporting, with no energy in and no energy out, with all the waste management is arranged in within the neighborhood. So windmills, solar panels, electric cars. So that will be a showcase, I think, for Aruba. Prome cu el a cuminsa traha cu TNO, Jan Willem Kelder tabata den diferente funcion den Marina Real Hulandes. E tabata officier desde aña 1973, sigui pa diferente promocion y tabata vice-admiral y comandante di Forsa Naval prome cu el a conclui su carera den Marina Real na september di 2007.